Ya jî ma bi xêr. Xêr bi selamet, xêr ama. Xêr mendî, xêr mendî, se kena? Ne yapayım? İşte ortada. Ne yapayım, çik o ha? Kimse. Zonê ma qesey bike, zonê ma. Xêrê kes ma rê çin o. Namê to çik o? Namê mi? Ya. Fatma Soylu. Fatma Soylu. Ez xona roynên işte, to va ke xêrê ma, xêrê keş ma rê çin o, sevîyo. Çay çin o? Ma lacê ma estê, her kes wes bi xo rê. Hîrê lacê mi îta de xêrê xo çin ê. Hîrê tenê Îstanbul de rê xêrê xo çin o. Nêvanê ke na maa mi kokim a, binê bondera, bêson a, têson a. Allah Allah. Hîrê layîş. Darê? Ha. Ê bîn koytê to va? Bir tane gitti Antalya'ya. O jî şî Antalya, zonê ma qesey bikeme. Şî Antalya. Yanî cinîya xo berd. Nika qeyta yî, vîstirîya xo berd. Vîstirîya xo ve cinîya xo ra gure şî Antalya. Uca da qawa gurene. Uca da qawa gurenena. Mana rind o. Ha, lê to nîye, to pers nêkenê? Ya pers kotî ra kenê, pers bikerê, ez nîye berbeno, zîbeno, kurreno. Her kes wes bi xo rê. Cinîya xo, vîstirîya xo ra gure çi? O het giran o ena ma. Bak, pîyo xo alışveriş kerd, hêgayî guret ci rê, bon guret ci rê. Hepî bî zûr. Yalan oldu. Degerê pîyê xo kî nêzonit? Pîyê xo merd. A, deger bizo kî weşinde kî qîmetê mi nêzana, ez merdo, îster kî qîmetê mi bizone, mezene. Cironê kî zû çola kinenê, erzenê mi orte. Îş kî weşinde qîmet bizonê pîyê mi. Sitê muwa zaf a, ena ma. He? To çi de, to dîne ver de çi derdê me guwert, to çitir kerd pîl? Mi Tuncelî de dawaya xo çinê bî, alışveriş kerdêne, dağı taşı delmiş kerdêne, vatêne domanê mi kesî rê muhtaç nêbî pîyê mi. Yokluğunan hêgay guret, yokluğunan işte ömrê xo çürütmüş kerd. Hawa guret. Ha, abo çî xeleşîya, ez kî orte de mendo. Nika kes to ser haq kena, çewer ra nêkeno? Çim işte, Allah. Van çewer to ser ra nêkeno kes? Yemin ederim ki nênê ya. Şêrkerdoxê ma delal, qese yeno vatene, qese giran o, ama kotî ke vazê, se vazê, tenê kemî maneno. A roc, yanî 15 roj beno. Yardım vecîya, ez çê çena xo de bî, Îstanbul de. Çena mi berd, dedi ki annem, he, domanê xo est ama xêrê xo çinê, vake bunu da yaz. Vake yazmasına, yazmış kenîme, vake qeydê xo Erzingon der o. O sewet, ha. Çena mi telefon açtı, işte no lacê ma ama îta ya. Dedi ki, Cemal dedi, ma mi yazmış ki yardım veriyor. Ha, yazdı beni. A roce amê, mamur amê, hîrê tene amê. Vake, dedim, mamur beg, sağ olun, var olun. Dedim, bu aylık bana çıkarsa, elime muhtaç, çıkmazsa ben sürünürüm. Tarla tumta kimse bana vermiyor. Ama vake hiç iyi yapma. Dedi, abla hiç korkma, çıkacak. 15 oldu işte, bu ay çıktığına. Vejîya. Dawa veng çin o. Dawa veng çin o. Dedi kart yeno to dime. Kart to dime. Namê na dewa sima çik o? Urmer, Akirek vanê, Konakbaşı. Akirek, Konakbaşı. Akirek, Konakbaşı. Namê to çik bî? Fatma Soylu. Akirek Konakbaşı de Fatma Soyluye. Dara, hot teney laj kerdê pîl, di çeney kerdê pîl, derdê me gordo. Nika awo ke zerrê moa pîyê xo dezneno, Haq dîne rê nêverdo, ez hem van, xatir wazon to ra. Ana qurban. He. Yok, hen. Ha, gonya to ra. Ez gonya xo kar lingore. Xêra mi çimonê mi ser.